bata na sumurung sa salut na roha, ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Di mo kadamang dainang do sudi kaanggi na pinaramaon ni Tuhatay Yesus Kristus, keluarga, oras na dihita. Hatani dibata di minggu patuluhon Trinitatis, di sian buku Evangelium Matius bidu 10 ayat 32 tu ayat 30 sia. Sono matar surat tapayu tiut ma. Ay ganup nama katidak kon au di julu ni colma, ido hatidak konoku di julu ni damang nang di banua kijangi. Alai ganup na mat suadahon au di julu ni colma, laos suadanoku doi di julu ni damang na di banua kijang. Unang ma diripu rohamuna nama buat dame, ahu ban naro tu tanon. Dada naro au mabuan dame tumpu dangdo. Ai naro do ahu, pabadahon anak tu amana, buru tu inana, pormain tu simatuana buru. Jalatung donganna sajabu gabe musuh ni colmai. Nahumolong rohana di amana manang di inana asa diau dak tama i sisiaku. Jala nahumolong roha di anakna dohot di buruna asa diau dak tamai sisiaku. Jalana somamorsan silang na tuibana i laho mangiutonau dang natama i sisiaku. Aina marhamaholhon nguluna ngulunido namago sugut. Alai nasumeahon nguluna alaniau ido jupangan ngulu sugut. Ima sahatna. Diamo kadamang dainang dosudi kaanggi na pinaramaon itu atta Yesus Kristus. Ada biga-biga catatan siat turpukon, mungkin catatan na perjulu radang dapot kita majalah maul kita mengetusi turpukon molo dak tajaha sian mulani biduon. Jangan memang jolot jinaha doi nasabui dapot kita songo dia na ni maksud ni apalah takas turpuk sederion. Amang do taminang di julu di pabua do na di paborhat Tuhata Yesus Kristus do kasisian nai lahu madapoton aka ingan aka luat nang aka torop ni jolma jala takas di pasatu nasida aka kemampuan ima aka huaso lahu pamalupon aka namar sahib lahu manugu-nugu aka namar sak lahu patuguhun aka nasusang. Jalan luar biasa ima bui di patu panasida makehe jolma namate. Dan luar biasa do na pinasa ni
tu hatta tu kasisian nai dung takas songni ma partikian di nasida ditogu-togu diajari dididik jalai bagisan turpuk bidu sapulon dipaborhat nasida laho pataridahon aka naung ni jalo nasida mardongaton huaso. Dengan luar biasa huaso na pinasaan ni Tuhani tuaka sisian nai. Jala takas do mang inang bahkan nasubuhi ni ulani pikiran ni jolma do gudangan. Alaidung di ulana sidai gabe songon na guk euforia na sida guk lasni roha alai adong na bahaya di si. Ala memang hajol maut tahun cenderung do koruptif, cenderung do saya dong gope kecenderungan hajahaton terlumubi di bagasan tikion ima menyalahgunakan huaso napinasa ni tua kasih sianai rawan dobe aka sisiani menyalahgunakan huaso napinasa ni debata nakini di pasal Tuhan Yesus tua kasih sianai. Memang didok sada bangsawan ni Inggris do Lord Acton the power then to corruption. Jadi kekuasaan huaso cenderung di bagasan roha pikiran ni jolma cenderung doi manipulatif ibana dipakai demi kepentingan pribadina, demi kepentingan keluargana, demi kepentingan margana, demi kepentingan si solhotna. Apalagi anak kita Batak, kuat sekali nepotisme. Jadi ngotamu do, saya ada do jenderal ni alak Batak, jenderal Panggabian, alai sudido non madok dia kepertikan asal buti do pe hami tu si, dongak kusahuta do pe inak kahi tahun. Ya keangginan na pugu sisan dang nyakui. Jala di punguan alak kita Batak. Apalagi kalau kebetulan punguan ni partubu siap pudan ibana, molo mamora ibana, senang ibana mengatur punguan ni. Jadi memang potensial do, salah satunya potensial do alak kita Batak manabu tu sikap manipulatif dohot koruptif cenderung untuk menyalahgunakan termasuk saya itu memang saya kojagaon emang ngiri puamu jong mah do pion najong-jongon utagona donon dia ke laporan pertanggungjawaban parpudi ubal gado uhuman tua wanon amang martibako kamu. Memang susah kami amang pendita nami pe songonodo insan hita. Jadi aka kejahatan termasuk do hita cenderung medebutusi. Jala molo dilen kuaso tu hita, aduh unang mak, saya unang mak. Enalomuan rohani alak kita Batak marbesan do sikijang roha. Itu saja melodong di bana, neang-neang do ibana makatai. Badang ibu tu ibana haduli nabe makatai. Si Batak nggak ada sopannya. Jala itu saja kecenderungan nobel gadi alak kita Batak, sombong, gijang rohata. Jaling tamu dah,
Daktar bayan sigi jang roha, roh tu joloni de bata. Dak kata buai. Tuhan juga tidak suka melihat orang sigi jang roha. Idu bayan di doktu hatta di ayat 32 ganup nama katidak konau di joloni jolma ido maka huwa tidak konau di joloni damang di badung hijang. Alai ganup nama suadohon au di joloni jolma los suadohon kudoi di joluni damang na iban wakijang. Berek kita mah. Sudah hidup kita di bawah pengaruh nak kening. Manipulatif, koruptif, sombong, gijang ngiroa dan seterusnya. Adong do di kita sedih-sedih. So tadi mana do na julu na mangalang na pinagudang-gudang ni gabas do dohot gadong gitiki di huta duk satu cibuburon ala kebetulan di mana do pino paridopung na bui maju mulak tu huta eter ala kebetulan gumudang do di bona pasugit gabe dita jauh tadi do molo para Jakarta ro tor songon na gugudu suarana jala tor seneng mangatur ibana. Tapi di sini dulinai. Ini catatan yang terbesar jala dak kuataud do pelak kita Jawa. Utanganon do kita jo berjulu. Termasuk masu ada khon di mata do kita molo madabu kita tu gijang roha. Molo jahat kita tu dongata jolma masu ada di batade ido catatan na perjulu na pedua hon amang do taminang ima unang eripuhita molo tatada Jesus Kristus itor songon na merdelan di jalan tol semuanya lurus lancar segala macam amang inang perdalanan ningulut tahun gudang do nama baik kita las roha aledang dak kurang nama bejut ni roha sogo ni roha nadingkan do saya ubayat tu son amang alai dakya ita daun nadingkan na ubayan tu ibana itu kenyataan. Kenyataan ningulu do kita, sifat adong mabaik kita las roha. Alay adong do nama ben jut ni roha. Molo las ni roha, unak pala pa buah mo teh. Memang molo kena te buah mo sip-sip do mo kan. Itu kan? Molo taruli mo kan, nanganong ipa buah mo tu badita Tiki susah do ipa buah mo tu badita kan. Itu kan? Jalo martang yang jo mang tu jabuni opung isi adui ina. Kenyataan nih golu disiurung tantangan hambatan persoalan. Nah mungkin sifatnya mabek kita buido songona ganggu rohata mungkin madabu mungkin sampai hancur. Hidup ben namang do taminang. Unang ngeripu kita murah-murah mangiuton Tuhan Yesus. Holan minggu tema dua dobe tema masih topik mengikut Yesus dalam mamorsat silang. Aiko mamorsat do kita di perdelan ninggulu tau molo tatada Yesus. Dan memang terus terang amang do taminang akan mengikuti Kristus itu siap menghadapi resiko apapun dalam perjalanan hidupnya. Tangan kata mundur. Baru do petai uton, petai deonon. Sian rohamu nana parbaga sadu mengedeoni. Borat doi. Murado mengedeon.
ikut Yesus. Murado ita doki. Nalai mangulahon belum tentu. Jalan memang mulu dihuton sede-sede pangalau, apalagi pangalau nadinggan. Pangalau nadinggan pedong do konsekuensina mangihuton pangalau na jahat, bau nak pula tahatai. Natabo to ijabar nih. Nalai mangihuton nadinggan, mangihutok Kristus, mangihuton nadinggan nih. Di situ ada juga resiko. Nah, ikon dapat tadi sih. Jadi orang baik juga tidak mudah. Apalagi molo roh songonna persoalan, songonna mardapot-dapot ke persoalan beban pikiran, songonna so terbaik do patupaun nading gedak sangabi patupaun nading terpaksa. Nah pasti emang do taminang molo tayutok Kristus dukta pasahat dirita totalitas nih ngulut tahun tapasahat ibana mah mengatur jala ibana do mempersiap pok kita sia dua pengalaman ini los ido dalata manada di bata marhiti proses perjalanan ning ngulut tahun. Jionong marnipi emang karena tebu-tebu tajalo di nguluan, tidak. Anani tak kasamang dotaminang dua do mungkin nabuhi ta buat Yesus mulo nang tayutok Yesus. Na perjulu jelas do ibana ikon gabi prioritas utama di ngulut tahun. Iko prioritas pertama ibana. Tuhatta tidak mau jadi prioritas kedua. Dia harus menjadi skala prioritas partibo. Panurang Yesaya. Ikon uluat duita tu jauba sian mengelui colma. Siutok Kristus akan aporsea itu memprioritaskan ikut tunduk. Laksanakan apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. Hidup main melalui hidup di jamita dulu. Ise nama nangihon hatani dibata jala mangulon sumadre tudusre tualak nabisu alak nama roha. Napa jongjokon nguluna napa jongjokon bagasna digijang ni batu mamak. Molonok tapasad do ngulut tahun tu debata secara totalitas jala prioritas pertama debata ido persyaratan utama mengiuton Kristus. Tidak ada yang lain. Walaupun mungkin dirita do perjulu nasai mengunjungi dirita. Molongadong sada nenggabe dua. Alai bereng dongan 5 di bana nenggabe onom di kita. Kan idoi koruptif dan ngulu talu kita dope kan sian itana sopu kan ya, padokan ini kan udah mardongan gincang roh jala kemungkinan besar jauh mana ojak tu materi dope ojak tu pikiran na ojak tu kemampuan na dak Kristus dope nama ngerajai rohana. Nah jelas totalitas jala mamiakon debata di skala prioritas pertama itu adalah persyaratan yang tidak bisa ditawar dalam kehidupan kita ini. Los mangihut muse disi ima amang molo idok evangelium Yohanes manang napiga nama jakon ibana tusido leonon na huaso jala guardo na sida anak ni debata. Anak ni debata jol mana bisuk si utok Kristus itu siap menghadapi resiko apapun dalam kehidupan ini. Dia tidak gentar dia. Mulu saya maretong-etong dobe mangiutok Kristus itu jolma naragu-ragu tidak ada tempat.
dak talup ibana, dak tamai ibana madeo Kristus. Alani takas amang dota minang dua delata mengalusi Tuhan Yesus Kristus jelas do memang. Epi kita sisian itu Tuhan Yesus 12 tahun 2020 tanggal 25 Juni piga tahe sisian itu Tuhan Yesus. Molo 12 dope idone di Bibel jelas sekolah minggu di bawah deh. ...25 Juni 2020 di HKBP Cibubur... ...piga tahe sisian itu Tuhan Yesus... ...doa musik... ...tanggung ya jawabnya ya... ...ragu-ragu... ...puasa... ...ate Kur Immanuel... ...dang doa tamu tahe sisian itu Tuhan Yesus... ...tahun Sadarion sudah akan aporsea sisian itu Tuhan Yesus Kristus doi. Tapi pembuktian akan kembali lagi kepada kita. Hamu mana tu makas manang natalup manang dak kamu targoar sisian ni Tuhan Yesus. Dak pola bersaksi hamu tujulun. Anon dak saya non nion per minggu tahun non Ate Kur Immanuel mololan mare dedi sodo hamu ala sisian itu Tuhan Yesus iko mare de don di benua kijang. Apa gunanya kita mare dedi son? Ulodang do kita mare di benua kijang non. Marhasak suarani ende disi, marhasak suarani ende disi. Do itan non disi. Mulak tuhamu do alus munaida. Mungkin daksanga on nama mareso hamu. Alaikun hudo pareso diriku. Alena pasti songon alus munaido Kur Immanuel. Do partukuan nanganok tae partukuan di zona sing Immanuel. Periodo ibana? Ama dang do mar minggu. Adong do sebagian inaka amanai pudian. Ala ido nasanga hutade di Malang. Ala satokin dope. Unang mabiar muda Immanuel dah. Boy dope ita paju panganon. Tangerang do hami jonok doi. Alani takas samang do saminang. Ise do siseatnya Tuhan Yesus Kristus iman. Mangguhi kriteria na dua nak kening. Meletakkan Kristus Yesus songon pangolio partibu di ngoluna. Napa dua hon jelas dia siap menghadapi kehidupan ini. Alani takas semang itu bukan statement kosong. Alani moloneng gabe sisiak kita guru ta Tuhan Yesus guru kehidupan. Dangadung dalam nasing molonek terus kita pasti kopon songo sisian itu Tuhan Yesus di perjalanan 50 tahun ikon marsiajar. Jadi sisian itu Tuhan Yesus ikut terus do marsiajar. Di perjalanan nguluna ikut marsiajar riba. Ganu pari ganu tiki, da kolam martangyang. Da kolam tiki mula-ulaon. Da kolam tiki menghadapi persoalan, ingot debata. Aletiki majalolas ni roha, baingot tamu tuhat tada idui. Mulu taruli hamu, bapak saat tamu na dumenggani tutuhata. Unang persoalan pabu mah tu berdita enak.
Duk persoalan pebuhamu, tikilas ramu na makan sendiri. Mulai ada dobe mulu pilih bulan dan pilih tahun gararamui. Tanggung jawab tuh deh. Laos ido sada hataridana na bertanggung jawab lo hita mabuat barita nauli song perjamita. Nguluni na porsea perjamita doi. Gabi apostel lo musengani. Jemared deh hamu ngului ngotiki ala naposo bulung ni keramat jati au. Molo mared deh au saya guk per mingguan ni ala masih hol nasi dan membegi saya terus teba ne baru ganuk minggu edenami. Jadi guk per minggu ni ala neng manangihon kurni naposo bulung. Wah, kur Immanuel. Budo tabba per mingguan non dung hadir Immanuel. Udah pastilah. Kalau enggak dipertanyakan. Alani emang do minang molo marsiajar kita na partibo mata kuliah siap tuhata ima gabi perholong roha. Edu pangaripunan ni patiki. Haholongi Jahoba de Batam sian udut tu si musengani. Haholongi gedongan mujolma doson sasitonga partibu sia sude pengajaran itu hata holong ni rohado. Tiruat dohu tinggal hot dihamu ina tu hata Yesus. Teladan yang saya berikan kepadamu. Parasi rohado di batatte. Iko parasi rohado hamu. Dakola makaholongi dirimu na. Dakola makaholongi keluarga. Dakola makaholongi dongan sahuria. Ikut tamu damang dong, inang dah. Kita seorang magudang, mamuka seorang satu namate di tengah negara Kesatuan Republik Indonesia yang notabene adalah negara dengan penduduk Muslim terbesar di dunia. Tuhan memanggil kita untuk luar biasa di tengah-tengah Indonesia. Unang ripuamu olak kamu. Ngolu na dihiton, dakolan marlapatat tu diriku. Ale molo parholong roha ibana jala marsiajar ibana ganu pari ganu tiki neng dohonokku. Ikon marlapatan ibana tu donganna jolma. Molo laki kita do tapi kiri sudah selesai. Nggak usah diajarin. Maka holongi diri ta sendiri, nggak usah diajarin. Ale maka holongi dongata maka holongi dongan naso tatada. Itu ben semabira wamang dota minang molo 3 hari dijonoki dongan rotopu dongan namet-met napugus bau muse dungi teridok ma Pak saya belum makan inna aulo do di roak kudang nguluku ai hodo Tuhan nikudo si mata. Alame birau orang topu jolma jonok naso utada mangat do dipangido. Dang mobil wajib hukumnya buat aka sisian ni tuata Yesus. Aka na porsia. Kasih. Apalagi mulut dak tatade. Saya terus do, aiho do Tuhan niku do, melotopu di jonoki, dongatan memet nebau, naso mangat do pe, mabirau, dang boy marga busau, songonon ma belgani tekongan ni dompeton, alenggo saleb beradong do saya soloti, amang jala haruari tiki udah naso hasawongan be, naso nima nak kening. Saya tidak bisa bilang tidak ada uang atau bilang maaf tidak. Molo sisian itu atas Yesus Kristus ambil kasihkan supaya dia makan. Nggak ada yang perlu ditawar di situ. Merlapatan dakula tu dirita
Molo parholong roh ado kita berjalan aja lo pengajaran ni holong di bangsat Tuhan Yesus parholong roh kita nakolat dia hata ale dohot pabainan jale kota patarida de nakolat dirita maka holongin nasota tedda pe ide marlapatan tunasing pe itu ben namang dota minang molo tahia tabigi adong tokoh ilmu pengetahuan di ujung ningulu nape idok ibana do dakolan neng marlapatan nau tu diriku tu keluargaku ale do tau ke marlapatan tu nasing adong do ucapan termasuk Presiden Habibie do mengutipi lau mate ibana alandi takas amang do tamenang gabi parholong roha ima partibu hataridani sisian itu hata Yesus Kristus maka holongi dakola dirina dakola keluarganya ale makaholongi naso tinadana namarasin dot ibana itu tugas orang Kristen di tengah Indonesia ini marlapatan berarti ani takas dakoto wingot dodong edeni punguan ini atau 70 bahen mau parhiteanmu pasu mabar mai ale tuaku patu pamo baen pasu tudongan sude amin martangeh mahita